spesial. Nos ta selebrá 85 aña ku nos tin un organisashon formal di scouting na Kòrsou. Den e selebrashon aki nos a konsentrá hopi den nos luna di scouting ku lo ta luna di aprel ku a ser proklamá. I nos ta kuminsá e selebrashon aki ku un nos proklamashon sigui pa un apertura ku lo tuma lugá djasabra aki ku ta sigui ku henter un luna di aktividatnan ku ta bai konsentrá su mes riba rekordá nos hóbennan e meta prinsipal di dikon nos sur ta scout ku ta pa sirbi otronan i atraves di sirbiendo otro nos sur ta yega na un mundu mas mihó. Sí. Proklamashon. Konsiderando ku Gobièrnu di Kòrsou na aña 2014 a proklamá luna di aprel komo Luna di Scouting, ku Scouting Antiano ta kumpli 85 aña di eksistensia den aña 2015, ku tin un kantidat grandi di lider boluntario hóben i adulto ku ta duna nan tempu liber ku hopi amor pa yuda desaroyá nos hubentut pa realisá nan potensial i soñonan, ku Scouting Mundial a duna su miembronan e reto pa krese bira e organisashon mundial mas grandi di hóben pa alkansá 100 mion scouting na aña 2023, ta proklamá ku Scouting Antiano ta bai e reto pa riba nos pais Kòrsou bunita pèrkurá pa su organisashon krese manera un mata ku ta bira un palu ku rais fuerte den tera i ku hopi rama ku ta representá nos barionan ku nan hóbennan ku lo realisá nan soñonan atraves di e programanan atraktivo. Ku e lema di Lord Stevenson Smith Baden-Powell, tata spiritual di Scouting, ku Scouting Mundial a skohe Leave this world better than you found it tambe lo por konta pa nos tur. Ku Scouting Antiano ta kontinuá eduká lidernan hóben ku ta prepará, guia i protehá nos hóbennan. Ku e herensia di Scouting Antiano pa pueblo di pais Kòrsou ta hóbennan ku pa generashon tras di generashon lo bringa pa un mihó Kòrsou. Kòrsou 25 di mart 2015. Nos ke felisitá e representantenan di Scouting Antiano awor aki, ku lokual a bini awe pa firma e proklamashon ku Minister di Enseñansa, Siensa, Kultura i Deporte. Danki p'esei, pero nos ke felisitá Scouting ku e 85 aniversario tambe. Masha masha pabien mes ku e logro aki na nos pais. Aunke awor aki nos tin 5 aña bayendo den pais Kòrsou, pero nos ta tin un pais biniendo den e parti di Antia Hulandes, Antia Neerlandes. Trabou di Scouting ta hopi importante rònt mundu, esei e proklamashon ta bisando tambe. Pero nos pida di parti di mundu aki ta demostrá ku ta basta aña a komprondé e vishon i filosofia di Scouting ku por a logra na 85 aña, hasiendo ei, bibando ei tur dia tantu aña kaba, 85 aña. Dus un si ta tin un grupo aki nos ta pidi aplauso speshal pa Scouting, pero nos ta pidi esnan ku ta skuchando nos pa en bèrdat komprondé kuantu trabou grandi Scouting ta hasiendo ya 85 aña na nos pais, 85 aña ku kantidat di hende boluntario ta hinkando nan tempu di nan mes, hopi bia tambe ora di trabou pa lucha pa pa nos hobentut, pa nos komunidat bai dilanti ku e vishon di Scouting Mundial. Dus ta bibando e Scouting Mundial i hopi no ta realisá ainda kon importante e ta. P'esei nos ta kontentu ku nos por a proklamá fo'i 2014 i ku kada aña di nobo, esaki di dos bia, nos lo sigui dediká un luna speshal na Scouting Antiano, na Scouting ku es filosofia, pero tras di filosofia Scouting pa ken? Scouting pakiko. Esei nos tin ku purba pa e drenta mas tantu ainda. E vishon pa ku desaroyá nos komunidat pasobra bo ke lag'é un mundu mihó ku bo mes a hañ'é. Anto pa nos hendenan komprondé esei den tur sentido, no solamente e naturalesa, pero e manera ta anda ku otro pa bo lag'é mihó. Anto ku nos tin un kantidat grandi di hendenan ku ta luchando tur dia pa en bèrdat konsientisá nos komunidat en general, kontiensisá foral e hóbennan, espesialmente e hóbennan, pa nan biba esei, pa laga e mundu mas mihó, pa e generashon ku ta bin hañ'é mas mihó. Pa bo hasi esei bo mester sa kiko tin aktual, kiko tin den nos mundu aktual pa bo por bisa ok e no ta bon òf e por ta mihó pa bo lag'é tras mas mihó. Anto esei ta e trabou grandi ku tin. I pa nos tambe por aportá na e meta mundial pa yega na shen miyon. Kendi nos tin ku wak kuantu di nos hendenan, kuantu nos tin na pais Kòrsou i kuantu nos a aportá na e kantidat pa yega e shen miyon. Kendi mi ta pidi speshal pa wak e konteo bon. Pues djawe pa wak ku nos por en bèrdat bai aportá pa nos yega ku mas tantu posibel hende na e shen miyon mundial pa e aña ei. I pidi un hende pa keda mantené, pasobra mi tin sigur ami lo no t'ei. Pero tin hopi lo t'ei pa keda count, e count down ei pa keda wak kuantu nos ta aportando pa nos por en bèrdat aportá no na e konteo so, pero na e kontenido pa e logra e vishon i filosofia di scouting. Danki un bia mas así. Bon dia, señora Minister Dick. Masha danki pa por a ricibi nos akinan na bo despacho. Y nos ta hopi orguyoso di bo pa motibo cu cada bes cu nos bati na bo porta, cada bes cu nos acerca bo, bo ta ei presente na nos tur nos actividadnan y bo ta ei presente tambe cu bo Ku bo ideanan i bo mensahenan hopi positivo pa nos di Scouting Antiano i nos ta apresia esei un mundu. Nos sa ku señora Minister su kurason ta forma parti di nos organisashon i nos ta hopi kontento i nos ta hopi orguyoso di esei i ku hopi amor nos ta aseptá señora Minister ke tu bai komo un parti di nos organisashon, komo un miembro di nos organisashon. Masha danki pa e pa e aserkamentu, masha danki pa tur e e. E metanan, tur e kosnan positivo ku señor Minister ta pensa i ta yuda nos kuné. Danki. Tin un idea ku mi no sa ku nos di scouting tambe lo por duna un aporte n'e. Nos sa ku nos ta riba mundu un pais hopi chikitu. Pero nos sa ku e pais chikitu aki tòg un parti di mundu a rekonosé ke mester ta importante i nos ta riba e lista di herensia mundial. Anto nos ke por di ki manera ku nos por huntu ku scouting konsientisá nos komunidat ku nos ta riba e lista ei. Nos ta trahando riba dje kaba internamente, pero mi di mi no por laga scouting bai sin E parti aki pa puntra pa wak ku nos por haña koperashon pasobra tin hopi hoben envolví i hopi di nos no ta realisá kiko ke men nos ta riba World Heritage List. E e motibu ku a pone nos riba e lista ei i kiko nos tin ku hasi pa konservá e puesto ei komo segun mi ta 130 31 pais tin ku ta riba algu di nan pais ta riba e lista ei. Anto nos tin un posishon komo pais asina chikitu ku nos ta riba e lista. Nos no sa ku nos ta riba e lista, nos no ta realisá, esnan ku sa no ta realisá ki importansha esei tin pa nos pais, anto nos ke saka esei afó mas tantu posibel. Tin material ku nos por suministrá, tin ideanan ku nos por duna pa nos por usa e tema ei tambe. Dia 18 di aprel ta e dia mundial di World Heritage. Den luna di Schouten ta kai. Dus 18 di aprel. Dus por ta den e aktividatnan binidero pa luna di aprel ku lo por resaltá e dia ei i buska informashon i nos por suministrá pasobra nos tin UNESCO bou di nos ministerio tambe ku lo por perkurá pa nan tambe duna mas informashon posibel. Dus ta un kos hopi interesante pa sa na unda na mundu e otro paisnan ta, ku nos hóbennan ta geografia. Laga nan bai buska na unda e paisnan ta ku tin World Heritage Site, kiko ke men un site asina. Anto kiko nos site ta ofresé nos, dikon nos ta riba e site ei, dikon nos den mundu ta riba e lista ei ku nos tin ku sòru di keda riba e lista e manera ku nos ta kuida lokual ta nos propiedat, patrimonio awor aki, anto pa laga pa e generashonnan ku ta bin ku nan tambe por bisa ku orguyo ku nan nos a keda riba e lista. Dus mi no sa ku nos tin esei planeá, mi no ta kere, pero e ta un fecha importante pa nos no lubidá paso e ta den luna di scout. Sí. Sí, nos, nos, nos tin hunto ku nos algun di e hóbennan ku ta forma parti di e tim di hóbennan ku awor aki ta karga nos organisashon, bo tin e parti di Youth Network, anto bo tin diferente hóbennan ku a tuma e responsabilidat bou di guia ku pa e selebrashon di tur e aktividatnan ku tin den e 85 aña. Nos tin e kalendario ku nos ta duna señora ku tur e aktividatnan ku tin den kalendario no solamente di luna di aprel pero durante henter aña. Pero nos ta sumamente orguyoso di e hóbennan ku nos tin i ku nan ta tumando e responsabilidat i e reto i ta profundisá den tur e trabounan ku den tur e proyektonan pa ku aña den e 85 aña aki den kuadro di nos 85 aña. I Javis eigenlijk ta enkargá un parti di e aktividatnan komo presidente di e Youth Network. Anto e lo duna un deskripshon di e aktividat ku ta bai tin dia 18 di aprel. Sí, bon dia, señora minister. Ta, no ku mi ta bisa mi ta haña pret, pero mi ta haña hopi memorabel ku pa kolmo ta nèt riba dia 18, ta dia di herensia, heritage, pasobra den e luna di aprel nos tin un proyekto ku nos a lansa via di Youth Network, ta #MyLegacy nos a yama e proyekto. Anto un rato e focus di e proyekto tabata òf ta pa trese importansha di dikon nos ta den scouting. Dus nos meta komo scouts ta pa laga e mundu mas mihó ku nos a bin añe. Anto dikon nos a yama My Legacy pasobra kada scout tin su historia, kada scout tin su eksperenshanan ku el a mak mee, el a ervaar. Anto atraves di e proyekto aki kada ken tin nan chèns di krea un eksperensha nobo pero tambe konta nan eksperenshanan ku nan a pasa den òf ta pasando den. Awor riba dia 18, dus fuera di tur e fechanan ku tin kaba, riba dia 18 nos a plania un Heavy Group MOP. Awor MOP ta para pa Messengers of Peace. Awor kada scout riba su mes ta un mensahero di pas. Esei nos a nos a via di scouting mundial nos tin esei awor aki ku kada scout ta un mensahero di pas. Anto riba dia 18 den aprel nos a buta ku tur scouts, tur grupo ta organisá un proyekto di pas pa nan komunidat. Anto tin tres eis mará na dje. Bo tin ku e promé unu ta e mester ta algu pa komunidat, bo bario òf pa Kòrsou en general. E di dos ta ku e mester tin un long lasting effect. Dus e mester ta algu ku ta duradero. Mi ta hasi algu ku e nifikashon di e proyekto aki ta sigui bai mas tantu, anto e ta sigui yuda pa mas tempu ku djis un dia, e dia 18 ei. Anto e di tres parti kual ta un kos ku Scout Antiano ta boga p'e semper ta ku e hóben ta na kabes di e proyekto. E hóben, souiso ku guia di e lider, ta organisá e proyekto, ta spearhead e proyekto basikamente. E ta esun ku ta gui'ele i ta organis'é hink'é den otro. Anto e ora ei e vishon ku nos ta tin e ora ei pa e dia ei tabata ku fo'i pariba te pabou bo ta haña tur ta 22 grupo nos ta awor aki ta tur 22 grupo den Scout Antiano hasiendo nan proyekto ku nan tin simanes kaba lunas kaba preparando p'e riba e dia ei pareu. Gumi e tema di e aña aki ku ta e Heritage of Education. Ta lokual nos ta hasiendo. So education pa mi no ta lokual ta sosodé den murayanan di skol so òf den murayanan di institutonan so. Lokual scout ta hasi ta education tambe. Pero nan ke bai bèk pa nos por realisá kiko education ta den kada un pais, kon el a nanse, kon el a krese, kon el a bira lokual e ta. Anto tin formal i non-formal education. Scouting ta non-formal education, dus lo ta bon pa scouting mes tambe pone atenshon na e pida di education non-formal ku scouting ta brega p'e.